chamung nungmo basi borok chawo nungo tamoni hunba chamung nungmung baisi borok thango pia tabu hajora wa hatiwa manthongma nungmorono juda juda chathya maniro mani tongkha aba haina patika khomurung parganani kurungsa phannogo o phannogo khoroksa borok kodi nungna thangoi putol bisingo chathya mani mankha sangsani april tani thamsar mariwa abunoti chini sirang cheti koktuma channel bai sungjagoi phalnongni nokphang saka 2019 Apuro anu Pepsi company mani Pepsi refinery bottle casting bottle kerja awan Korea jaga om hai kulmin ganan mani manka man obo bisingo finish bisingo dajak thanda khani dajak obang wan sugumi om ditung manune customer sanka kan kari ko obo nukha nungman pore ke ang tonir ka obo naimani ka 1 tariko nugo 1 tarik nungman pore mia 2 tariko taisya borok refinery pajama neka pongnang singka obotam khaiman o bisingo tongo mantrobok sausung kon khaimia company re rakasung bili khaja obor phanya ke rani bazar ni Malaxmi agency Rajuroy tabkem no janu yakho obona wan sugi nyai neyo sini jati ro dokhar obono nungoi roksong mano thuimano obon bisingo tam tong sudu Pepsi iko Pepsi bisingo sudu kulmin buko simi dang tongkha natai kuno onyo mane sabuja dang tongkha bo wan sugi ang wan wa chinchang jagai okong nang manjano ya abun bisin suman ke tam sini samni bagai khaja bo to nungnai to joto nungnai sin borok nungnai onyo ko bondong borok nungnai gamo man kang khunu par bisingo man kha do ban je khaiban obo kahni bagai nyang wan sugi hamen bagai hin wan sugi nungman bisingo kulmin bukurok mano ba one jinis mano obo ka hanya nyang wan sugi tabu hai paile yani jarawa borok hatiwa manthongma chamung rokno klai teke chawai payo pia chamung rogo busuk mani hamyaro dajagoi tongchung nugya omo hai chamung chawai hayungo tabu juda juda sinia nugya bemar manui borok thulai tongo honi salai tongkha hastene lukuro